markassunnah.com, menebar sunnah, menuai hikmah. Mutiara Faidah, Kitab Adab Sahih Bukhari, Sayang kepada Manusia dan Hewan, oleh Ustadz Dr. Muhammad Yusran Ansar, LC.MA, Hafizahullah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب ثم خرج فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش فقال الرجل لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان بلغ بي فنزل البئر فملأ خفه ثم أمسكه بفيه فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له قالوا يا رسول الله وإن لنا في البهائم أجرا فقال نعم في كل ذات كبد رطبة أجر. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, suatu ketika ada seorang laki-laki sedang berjalan melalui suatu jalan. Dia merasa sangat kehausan. Dia menemukan sebuah sumur, lalu turun ke sumur itu untuk minum. Setelah keluar dari sumur, dia melihat seekor anjing menjulurkan lidahnya, menjilat-jilat tanah karena kehausan. Orang itu berkata dalam hatinya, anjing itu merasa kehausan seperti yang baru kualami. Lalu dia turun kembali ke sumur. Kemudian dia menciduk air dengan sepatunya. Dibawanya ke atas dan diminumkannya kepada anjing itu. Allah berterima kasih kepada orang itu, lalu diampuni dosanya. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, apakah kami mendapatkan pahala bila menyayangi hewan-hewan ini? Beliau menjawab, ya, setiap menyayangi makhluk hidup adalah berpahala. Takhrij hadis. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam kitabnya Sahih Al-Bukhari, Kitab Al-Adab, bab rahmat kepada manusia dan hewan, nomor 6009. Juga diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam kitab Sahih Muslim, Kitab As-Salam, bab keutamaan memberi minum dan memakan hewan-hewan, nomor 2244. Biografi sahabat perawi hadis. Silahkan dibaca kembali di tautan berikut. Faedah dan kesimpulan hadis. 1. Di antara metode dakwah yang dicontohkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah dengan menceritakan kisah nyata kepada sahabatnya untuk diambil pelajaran darinya. 2. Laki-laki yang dimaksud tidak diketahui namanya, namun beliau adalah seorang dari kalangan Bani Israel. 3. Bolehnya disyariatkannya mengambil pelajaran dari kisah dan kejadian kaum terdahulu, khususnya pada hukum dan masalah yang juga berlaku dan belum dihapus dalam syariat Islam. 4. Kejadian yang seperti ini diriwayatkan juga dalam periwayatan sahih yang pernah terjadi pada seorang wanita pezina. Ulama mengatakan bahwa keduanya adalah dua kejadian yang berbeda. 5. Bolehnya mengadakan safar sendirian tanpa bekal selama tidak dikhawatirkan akan binasa. 6. Keutamaan bagi mereka yang menyediakan fasilitas umum untuk dimanfaatkan oleh banyak orang seperti air minum dan semacamnya. 7. Seseorang sulit memiliki empati dan bisa merasakan penderitaan orang lain kecuali jika dia juga pernah merasakan hal yang sama, dan inilah di antara hikmah disyariatkannya berpuasa dalam Islam. 8. Keikhlasan yang dimiliki orang ini karena dia berbuat pada saat bersendirian dan memberi minum kepada hewan yang tentu saja tidak mampu menceritakan kebaikan orang ini kepada orang lain. 9. Besarnya kesungguhan dan pengorbanan orang ini dalam membantu hewan. 10. Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas dengan pahala dan mengampunkan dosa bagi orang yang berbuat kepada hewan, apalagi kepada sesama manusia. 11. Sebagian ulama menggunakan hadis ini sebagai dalil
tentang bolehnya bersedekah kepada orang musyrik, tentu saja jika tidak didapatkan orang muslim yang lebih berhak untuk menerimanya. 12. Disyariatkannya bertanya kepada ulama terhadap pernyataannya yang belum dipahami dengan baik. 13. Jaminan pahala bagi yang berbuat baik kepada setiap makhluk hidup termasuk hewan. Dalam hal ini, ulama kita mengkhususkannya pada hewan yang tidak berbahaya dan tidak diperintahkan untuk dibunuh. Sebagian lagi mengatakan bahwa hal ini bisa bermakna umum, artinya tidak mengapa berbuat baik dulu sebelum hewan tersebut dibunuh. Demikian, semoga bermanfaat. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.